Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Norma Faza Sabrina, nomor NIM 2501011110234. Saya di sini akan menjelaskan Kitab Minhajul Arifin untuk memenuhi tugas teosofi saya. Dibuka bab tabarruz. Bismillahirrahmanirrahim. Babut tabarruzi utawi iki iku bab nerangaken buang kotoran. Wa idza tabarrazta lan tatkalane buang kotoran sira likodo iwatorika krana nekani hajat sira fa tabir mongko angen-angen sira fa innar rohata mongko sak temene istirahat iku fi izalatin najasati ing dalem ngilangi najis wastanji lan istinja sira wanakis lan nyapu sira sahimmatika ing sirae cita-cita sira waglit lan nutup sira babal kibri ing lawang gumedhe waftah lan buka sira baban nadami ing lawang getun wajlis lan lungguh sira ala bisa tinadamati ing ngatasé lantai penyesalan wajak tahid lan nemen-nemen sira fi ithari amrihi ing dalem ngelakoni perintah Allah wajak tina binahihi lan ngedoi larangane Allah wasabari lan sabar ala hukmihi ing atase hukume Allah wasil lan ngumbawa sira syarroka ing keoloan bitarkil ghadabi kelawan ninggal muring-muring wasyahwati lan syahwat wastamil lan gunakan sira arrobata ing sifat demen warahbata lan sifat wedi fa innallaha mongko sak temene Allah taala iku madaha muji sinten Allah kauman ing kaum faqala mongko ngucap sinten Allah innahum satuhune kaum iku kanu ana sapa kaum iku yusariuna padha cepet-cepetan sapa kaum fil khairati ing dalem pira-pira kebagusan wayadau lan ibadah donga sapa kaum na ing kita rahaban hale demen warahaban lan wedi wa kanulan ana sapa kaum lana iku lana kaduwe ingsun iku khosyiina pira-pira wong kang wedi. Bismillahirrahmanirrahim. Babut tabarruzi, bab menjelaskan tentang buang air besar. Wa idza tabarrazta liqada'i wa tariqa, ketika kamu hendak membuang air besar, fa tabir maka ingatlah fa innar rahata fi izalatin najasati, bahwasanya di dalam menghilangkan najis itu terdapat kesenangan sendiri. Wastanji wa nakis ra'sa himmatika, kemudian istinjalah kamu seraya membuang tingginya cita-citamu walit babal kibri dan tutuplah pintu kesombongan wafta baban nadami dan bukalah pintu penyesalan wajlis ala bisa tinadamati dan duduklah di atas lantai penyesalan wajtahid fi ithari amrihi dan bersungguh-sungguhlah dalam melakukan perintah Allah wajtina binahihi dan menjauhi larangannya Allah wasabri ala hukmihi dan sabarlah atas hukumnya Allah wasil syarroka bitarkil ghadabi dan basuhlah hilangkanlah kejelekan bitarkil ghadabi dengan cara meninggalkan marah wasyahwati meninggalkan syahwat wastamil ar-raubata dan hendaknya kamu mengamalkan ayat-ayatnya Allah yang mengandung harapan warahbata serta merenungi ayat-ayat Allah yang mengandung ancaman fa innallaha ta'ala maka sesungguhnya Allah Ta'ala madaha qauman itu memuji suatu kaum faqala kemudian Allah Ta'ala berfirman Bismillahirrahmanirrahim innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashiyin al-ayat sadaqallahul azim yang artinya sesungguhnya suatu kaum itu mereka berlomba-lomba di dalam kebaikan dan mereka berdoa kepada Allah dengan harapan dan dengan cemas dan mereka itu termasuk orang-orang yang khusyuk. Jadi bab tabarruz ini, bab membuang air besar,
itu menjelaskan bahwasanya aktivitas sehari-hari seperti buang air besar tadi contohnya itu dapat dijadikan sebagai sarana untuk merenung dan memperbaiki diri. Nah, membuang najis itu diibaratkan seperti membuang kotoran di dalam diri kita. Sedangkan proses bersuci, proses istinja tersebut itu mengajarkan pentingnya untuk membersihkan hati dari sombong, marah, dan hawa nafsu, sekaligus menumbuhkan kesabaran, kepatuhan terhadap Allah, serta menjauhi larangannya. Dengan begitu, seseorang itu tidak hanya menjaga kebersihan fisik saja, tapi juga menjaga spiritual sehingga mampu mendekatkan diri kepada Allah dengan penuh khusyuk, harap, dan takut. Lanjut, bab taharati utawi iku bab nerangaken sesuci. Wa idza tataharta lan tatkalane sesuci sira fafakir mongko angen-angeno sira fi safwatil ma'i ing dalem beninge banyu wariqatihi lan tipise banyu wa tathirihi lan oleh nyuciaken banyu wa tandifihi lan oleh bersihaken banyu. Fa innallaha ta'ala mongko sak temene Allah ta'ala iku ja'alan ndadekaken sinten Allah ta'ala hu ing mak mubarakan ingkang banyu kang dan berkahi. Faqala mongko ngucap sinten Allah Ta'ala wa nazzalna lan nurunaken sapa ingsun minas samai saking langit ma'an ing banyu mubarakan kang dan berkahi. Wastamil lan gunakaken sira hu ing ma fil aqdai ing dalem anggota alati kang faradha kang marduaken sinten Allahu Allah alaika ing atase sira tathhiroha ing nyuciaken aqda wal takun lan becik ana apa safwatu ka beninge sira ma'allahi semetane Allah ka safwatil ma'i iku kaya beninge banyu falsil mongko basu sira wajah qalbika ing raine ati sira anin nazari saking mandang ila ghairillah maring liyane Allah. Waksil lan baso sira yadaka ing tangan sira anil imtidadi saking nyuwun bantuan ila ghairihi maring liyane Allah. Wamsah lan ngusapa sira raksaka ing sirahe sira anil iftikhari saking agung-agungan bi ghairihi kelawan liyane Allah. Waksil lan basu sira rijlaika ing sikil lorone sira anisai saking lumaku li ghairihi maring liyan Allah. Wahmadillah lan muji sira Allah ing Allah alama ing atase barang alhama kang meruhaken sinten Allah ka ing sira min dinihi bayane saking agamane Allah. Babut taharati bab menjelaskan tentang sesuci. Wa idza tatahharta ketika kamu bersesuci fafakir fi safwatil ma wa riqatihi wa tathrihi wa tandifihi, maka ingatlah, maka berfikirlah, berangan-anganlah di dalam berangan-anganlah tentang kejernihan air tersebut, lembutnya air tersebut, sucinya air tersebut, serta bersihnya air tersebut. Fa innallaha ta'ala ja'alahu mubarakan, maka sesungguhnya Allah Ta'ala itu menjadikan air tersebut penuh barokah. Faqala kemudian Allah berfirman wa nazzal bismillahirrahmanirrahim wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakah, dan Allah telah menurunkan air yang berkah itu dari langit. Fasta'milhu fil a'dha'i, maka gunakanlah air tersebut itu untuk anggota allati faradallahu alaika tathhiraha, yang telah Allah wajibkan, yang telah Allah fardukan kepadamu untuk menyucikannya. Jadi gunakanlah air yang telah Allah berikan kepadamu itu untuk menyucikan anggota-anggota badanmu. Wal takun safwatuka ma'allahi kasafwatil ma'i, dan mensucikan diri karena Allah itu sebagaimana kesucian air itu sendiri. Falsil wajah qalbika anin nadhari illa ghairillah, maka basuhlah mata batinmu dari pandangan selain Allah.
Wagsil yadaka anil imtidadi ila ghairihi, dan basuhlah tanganmu dari mengambil hak orang lain. Wamsar saka anil iftikhari bi ghairihi, dan usaplah kepalamu dari bangga terhadap selain Allah. Wagsil rijlaika anisa'il ghairihi, dan basuhlah kedua kakimu dari lari kepada selain Allah. Wahmid Allaha ala ma alhamaka min dinihi, dan pujilah Allah atas apa yang telah Allah ilhamkan berupa agamanya. Jadi bab sesuci itu menjelaskan tentang, jadi bab taharah itu menjelaskan tentang sesuci. Nah, air itu dipandang sebagai karunia Allah yang penuh suci dan penuh keberkahan, yang mana air itu diturunkan dari langit untuk membersihkan zahir kita maupun batin kita. Nah, bersuci itu bukan hanya sekedar membasuh tubuh, membasuh wajah, tangan, kepala atau kaki, tetapi bersesuci itu juga bermakna membersihkan hati dari kesombongan, membersihkan tangan dari mengambil yang bukan haknya, dan membersihkan kaki dari langkah untuk menuju jalan yang salah. Nah, dengan bersesuci ini, seseorang itu diingatkan untuk selalu bersyukur karena Allah telah memberikan petunjuk agama dan kesempatan untuk hidup dalam keadaan suci. Jadi, wudhu dan bersuci itu bukan hanya ritual fikih, tetapi juga sarana untuk pensucian jiwa. Lanjut, Babul Khuruji utawi iki iku bab nerangaken metu oma. Fa idza kharajta, mongko tatkalane metu sira min manzilika saking oma sira ila masjidika maring masjid sira, fa'lam mongko weruh sira annalillahi ta'ala ing sak temene iku kaduwe Allah Ta'ala apa hukukon pira-pira hak alaika ing atase sira yalzamuka kang wajib ing sira apa ada uha nekani hak-hak sira. Mindalika iku setengah saking pira-pira hak as-sakinatu utawi anteng, wal waqaru lan anggreng, wal i'tibaru lan ngalap contoh bi khalqiha kelawan makhluki Allah, bi barihim bagus bi khalqillahi barihim kelawan makhluke Allah sebagus-bagusnya makhluk, wa fajirihim lan lacut-lacute makhluk. Qala dawu sinten Allah Ta'ala batil kalam talu utawi mengkono-mengkono pira-pira contoh iku natribu nggawa sapa ingsun ha ing amsal linasi maring manungsa wa ma yaqilu lan ora angen-angen ha ing amtal ilal alimun kejaba sapa pira-pira wong kang alim, wa hudda lan ngremeaken sira basaraka ing peningal sira an-nadhari saking an-nadharil ghaflati saking pandangan sifat lalai, wa syahwati lan syahwat, wa afshis salama lan nebar-nebaraken sira assalama ing salam muktadian hale ngawiti, wa mujiban lan jawabi wa ain lan nunung sira manista'ana ing wong kang jaluk tolong sapa man ka ing sira alal haqi ing atase perkara hak, wa mur lan merentau sira bil ma'rufi kelawan kebagusan, wanha lan ninggala sira anil mungkari saking perkara mungkar, ing kunta lamun ana sapa sira iku min ahlihi saking ahline mungkar, wa arsyidi lan nuduhaken sira ad-dhalla ing wong kang sasar. Sekarang yang ketiga adalah babul khuruji, bab menjelaskan keluar rumah. Fa idza kharajta min manzilika ila masjidika,
ketika kamu hendak keluar dari rumahmu menuju sebuah masjid, fa'lam an lillahi ta'ala huquqan 'alaika yalzamuka adauha, maka ketahuilah bahwasanya dalam perjalanan dari rumahmu ke masjid itu terdapat hak-hak Allah yang wajib kamu penuhi. Mindalika, di antara hak-haknya Allah adalah as-sakinatu, ketenangan, wal waqaru, keagungan, wal i'tibaru bi khalqillahi, dan berpikir tentang makhluknya Allah, birabihim, yang makhluknya Allah yang baik, wa fajirihim, dan makhluknya Allah yang tidak baik. Kalau Allah Ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa tilkal amzalu nadribuha linnasi wa ma yaqiluha illal alimun. Al-ayat Sadaqallahul Azim, yang artinya adalah, dan itulah perumpamaan yang kami berikan kepada manusia dan tidak akan memikirkannya kecuali orang-orang yang memiliki ilmu pengetahuan. Wa ghudda basaraka an-nadharil ghaflati wasyahwati, dan tundukkanlah pandanganmu dari tatapan kelalaian dan syahwat. Wa afshis salama, dan sebarkanlah salam, mubtadi'an wa afshis salama mubtadi'an, dan sebarkanlah salam terlebih dahulu, wa mujiban, dan jawablah apabila disampaikan kepadamu salam tersebut. Wa a'in man ista'anaka 'alal haqqi, dan bantulah orang yang meminta pertolongan kepadamu tentang kebenaran. Wa amru bil ma'ruf, dan perintahlah kebaikan. Wa nahi 'anil munkari, dan jauhi kemungkaran. In kunta min ahlihi, jika kamu termasuk orang yang memiliki kemampuan tersebut. Wa arsyid ad-dhalla, dan berikan petunjuk pada orang-orang yang sesat. Jadi babul khuruj, sekarang babul khuruj itu menjelaskan tentang keluar rumah untuk menuju masjid. Jadi ketika kamu keluar dari rumahmu untuk pergi ke masjid, itu terdapat hak-hak Allah yang wajib kamu penuhi. Jadi jalan dari rumah ke masjid itu terdapat kewajiban. Jadi ada adabnya. Nah, di antara adabnya yaitu yang pertama adalah tundukkanlah pandangan dari hal yang haram dan syahwat. Jadi hendaknya ketika kamu berjalan ya dari rumah menuju masjid itu kamu ghodul basor, menundukkan pandanganmu. Supaya apa? Supaya kamu itu tidak terlihat kepadamu hal-hal yang haram, hal-hal yang maksiat ataupun syahwat. Kemudian yang kedua, hak yang kedua adalah sebarkanlah salam. Jadi ketika kamu ketemu orang, hendaknya kamu mengucapkan salam terlebih dahulu, atau jawablah salam bila kamu diberi salam, atau kamu pas jalan terus ada yang mulai salam kepadamu, assalamualaikum contohnya kan. Jadi kamu wajib menjawab salam tersebut meskipun itu nggak kenal orangnya, karena menjawab salam itu hukumnya wajib. Yang ketiga adalah tolong menolong dalam hal kebaikan. Jadi ketika kamu di jalan ya dari rumah menuju masjid atau pokoknya di jalan, kemudian kamu melihat ada seorang nenek-nenek atau kakek-kakek orang tua, itu dia mau nyebrang jalan. Nah, kan kesusahan itu pasti. Nah, hendaknya kamu itu memberikan pertolongan kepada nenek tersebut atau kakek tersebut. Kemudian selanjutnya adalah amar ma'ruf nahi mungkar sesuai kemampuan. Jadi ketika kamu di jalan, kemudian kamu melihat ada anak kecil ya, anak kecil itu membuang sampah sembarangan, maka hendaknya kamu itu amar ma'ruf, yaitu menegurnya. Dek, jangan dibuang di situ, itu ada sampah. Nah, itu namanya amar ma'ruf nahi mungkar. Jadi keluar rumah itu bukan sekedar untuk melakukan aktivitas duniawi, tetapi juga kesempatan beribadah dan menjaga adab-adab Islami. Lanjut. Selanjutnya adalah babu dukhulil masjidi. Babu dukhulil masjidi utawi iki iku bab nerangaken mlebu masjid. Fa idza balagta mongko tatkalane tumeka sira babal masjidi ing lawange masjid, fa lam mongko weruh sira annaka ing sak temene sira iku kosot tanejo sapa sira
baita malikin ing daleme raja adimin kang agung apa kadruhu kedudukane malik layak balu kang ora nrimo sapa malik illa tahira kejaba wong kang suci wala yas'adu lan ora kena munggah ilaihi maring bet sapa al khalisu kejaba wong kang murni amale krana Allah. Fafakir mongko angen-angen sira fi nafsika ing dalem awak dhewene sira man iku sapa anta utawi sira waliman lan iku kedue sapa anta utawi sira wa aina lan iku ana ing endi-endi yae anta utawi sira wa min ayyi lan saking endi-endi wa min ayyi diwanin lan saking endi-endi yae buku catatan yakhruju bakal metu apa ismuka asmane sira fa idzas taslahta mongko tatkalane nganggep patut sira nafsaka ing awake sira li khidmatihi maring khidmate Allah fadkhul mongko mlebu sira falaka mongko iku kaduwe sira al idnu utawi idin wal amanu lan aman wa illa lan lamun ora fakif mongko ngadeka sira wuku famutarrin kaya ngadeke wong kang keboncang koding kotoat kang temen-temen pegot anhu saking mutor apa alhiyalu pira-pira rekodaya wansadat lan buntu anhu saking mutor apa asubulu pira-pira dalan fa idza alima mongko nalikane weruh sinten Allahu Allah mingkol bika saking ati sira iltijaa ilaihi iltijaa ilaihi krana bali ilaihi maring Allah adina mongko ngidini sinten Allah laka maring sira fataku na mongko ana sapa sira anta ya sira bila anta kelawan tanpa sira wallahu utawi Allah iku yarhamu melasi sinten Allah abdahu ing kaulane Allah wa yukrimu lan mulyaaken sinten Allah daifahu ing tamune Allah wa yu'ti lan maringi sinten Allah sailahu ing permintaane abad wa yubirru lan bagus-bagusi sinten Allah al murida ing wong kang mengo Allah saking anhu saking Allah fa kaifa mongko iku kaya apa al mukbilu utawi wong kang nerimo ilaahi maring Allah bab dukhulil masjidi bab menerangkan tentang masuk masjid fa idza balagta babal masjidi maka ketika kamu sampai di depan pintu masjid fa'lam annaka qasatta baita malikin adimin maka ketahuilah bahwasanya kamu itu bertujuan untuk memasuki istana Raja Agung layak balu ila tahir yang mana sang raja itu tidak akan menerima seseorang kecuali ia dalam keadaan suci wala yas'udu ilaihi ilal khalisu dan seseorang itu tidak akan naik untuk menemui seorang raja kecuali dia dalam keadaan ikhlas fafakir fi nafsika maka dari itu renungkan diri kamu man anta siapa kamu sebenarnya
waliman anta dan untuk siapa kamu, wa aina anta dan di mana kamu, wa min ayyi diwani yakhruju ismuka dan di mana buku catatan kamu itu akan keluar. Faidas taslahta nafsaka li khidmatihim, maka ketika kamu sudah mengikhlaskan dirimu ya khidmatihi untuk berkhidmat kepada Allah, fadkhul maka masuklah ke dalam rumah tersebut, falakal idznu wal amanu dan kamu akan diberi izin dan keselamatan. Wa illa apabila kamu tidak ikhlas untuk berkhidmat, fakifuhu famuttarin maka berhentilah seperti orang yang terpaksa berhenti, qadin qata'at anhu al-hiyalu karena ia telah kehabisan pilihan, wansaddat anhu as-subulu dan semua jalan telah terhalang. Fa idza alimallahu min qalbika iltija'a ilaihim maka ketika Allah mengetahui bahwasanya hatimu telah benar-benar kembali kepadanya, adina laka maka Allah akan mengizinkanmu, fatakunu anta bila anta dan saat itu juga kamu bukanlah kamu, wallahu yarhamu abdahu dan Allah telah berbelas kasih kepada hambanya, wa yukrimu daifahu dan memuliakan tamunya, wa yu'tisa ilahu dan memberi segala permintaan yang akan diajukan, wa yubiru al-mu'ridu anhu dan berbuat baik kepada orang yang berpaling kepadanya, fa kaifa al-muqbilu ilaihi maka bagaimana cara yang pantas untuk menghadap kepadanya. Jadi bab dukhulil masjidi, bab masuk masjid. Di sini menjelaskan bahwasanya memasuki masjid itu bukan sekedar tindakan fisik, sekedar masuk-masuk saja, tapi juga merupakan perjumpaan spiritual dengan Allah, perjumpaan seorang hamba dengan Allah, yang mana di dalam masjid itu kita bisa lebih mendekatkan diri kepada Allah, dengan Allah itu sebagai Raja yang agung. Karena itu seseorang yang hendak masuk masjid, dia harus menyucikan dirinya terlebih dahulu dari lahir dan batin, serta memiliki hati yang ikhlas. Hanya mereka yang benar-benar siap mengabdi kepada Allah lah yang akan diberi izin. Jadi hanya orang yang siap-siap mengabdi kepada Allah lah yang Allah beri izin, yang Allah beri hidayah untuk dia pergi ke masjid. Dan Allah akan menerima hambanya dengan tulus dan dia akan mengabulkan, dan Allah juga akan mengabulkan semua permohonan yang diajukan oleh seorang hamba tersebut. Jadi intinya masuk masjid itu harus dilakukan dengan kesadaran penuh, kesucian dan keikhlasan sebagai bentuk penghambaan kepada Allah. Lanjut babu iftitahis sholawati. Bismillahirrahmanirrahim. Babu iftitahis sholati utawi iki iku bab nerangaken ngawiti salat. Fa idza istaqbalta mongko nalikane madhep sira biwajhika kelawan wajah sira al-qiblata ing kiblat, istaqbil mongko madhep sira biqalbika kelawan ati sira al-haqqo ing zat kang hak, wala tambasit lan ojo seneng-seneng sira, falasta mongko ora ono sapa sira iku min ahlil imbisati setengah saking ahli seneng-seneng. Wadkur lan ini sira wuku faka ing ngadepe sira baina yadaihi ing dalem ngersane Allah, yaumal ardi ing dalem dinone den adapaken al akbari kang agung. Wakif lan ngateka sira ala qadamai ing atase ala qadamail khaufi ing atase delamaan lorone wedi warroja'i lan arep, warfa lan ngangkat sira kolbaka ing ati sira anin nazari saking ningali ila dunya maring dunya wal khalqi lan makhluk, wa arsil lan ngeculaken sira himmataka ing cita-cita sira ilaihi maring Allah. Fa innahu mangka sak temene Allah iku la yaruddu ora nolak sinten Allah al abika ing budak kang minggat, wala yukhayyibu lan ora nggawa sinten Allah asa ila ing wong kang nyuwun. Fa idza qulta mongko nalikane ngucap sira Allahu akbar ing lafaz Allahu akbar, fa'lam mongko weruh sira
annahu ing sak temene Allah iku la yahtaju ora butuh sinten Allah ila khidmatika maring hikmah sira lahu maring Allah wa dzikrika lan zikir sira iyahu ing Allah li anal hajata krana sak temene hajat butuh iku min jibillatil fuqara'i setengah saking wateke wong kang fakir wa dzalika utawi mengkono-mengkono hajat iku simatul khalqi tundane makhluk wal ghina lan hale utawi semuge iku min sifati dzatihi setengah saking pira-pira sifate dzati Allah wa innama wadhafa lan angin pastine maringi tugas sinten Allah ala abidihi ing atase pira-pira kaulane Allah wa dhaifa lan ing pira-pira tugas liukarribahu drapon warkaken sinten Allah hum ing abid biha kelawan wadhaif ila afwihi maring pengapurane Allah wa rahmatihi lan rahmati Allah wa yubaidahum lan ngedoaken sinten Allah hum ing abid biha kelawan wadhaif min sakatihi saking bendane Allah wa uqubatihi lan siksaane Allah qala ta'ala sinten Allahu azza wa jalla Allah azza wa jalla wa alzamahum lan majibaken sinten Allah hum ing mukmin kalimat taqwa ing kalimat taqwa wa kanu lan ana sapa mukmin iku ahaqqa luwe ngehaki biha kelawan wadhaif wa ahlaha lan ahline wadhaif wa qala lan dawu sinten azza wa jalla Allah azza wa jalla min qailin sangking dat wong kang dawuh walakinnallaha lan tetapine Allah iku habbaba demenaken sinten Allah ilaikum maring sira kabeh al imana ing iman wa zayyanahu lan maes-maes sinten Allah fi qulubihim fi qulubikum ing dalem pira-pira atine sira kabeh washkur lan syukur sira Allah ing Allah ija'ala krana ndadekaken sira ija'ala krana ndadekaken ka ing sira lan ing ahli lil wuqufi maring jumeneng baina yadaihi ing dalem ngersani Allah fa innahu mangko sak temene Allah iku ahli taqwa wa ahlul maghfirati lan ahli paring pangapura ahlu tegese ahli ayat taqiyau yen tawedi sinten yen tawedi hu ing Allah khalquhu sapa khalquhu makhluk Allah fayaufira mongko ngapura sinten Allah liman maring wong ittaqahu kang wedi hu ing kang wedi sapa man hu ing Allah. Jadi selanjutnya adalah babu iftitahis sholati, bab menjelaskan tentang membaca sholawat. Fa idza istaqbalta biwajhika al-qiblata, maka ketika kamu menghadapkan wajahmu kepada kiblat, istaqbil biqalbika, maka hadapkanlah hatimu al-haqqa kepada Allah. Wala tambasit, dan janganlah kamu menoleh ke sana kemari. Balasta min ahlil imbisati, karena hal tersebut sangatlah tidak pantas dilakukan. Wadkur wukufaka baina yadaihi yaumal arbil akbari, dan ingatlah bahwa wukuf Anda saat itu seperti wukuf nanti di hadapan Allah pada saat hari kiamat. Waqif ala qadamayil khaufi war raja'i, maka wukuflah di atas dua kaki seraya berharap dan cemas. Warfa qalbaka anin nadhari ala dunya wal khalqi, dan kosongkan hatimu dari pandangan dunia dan makhluk. Wa arsil himmataka ilaihi, dan sampaikan cita-citamu kepadanya.
fa innahu la yaruddu al abqa wa la yukhayyibu as-sa'ila, karena dia tidak akan menolak permintaan atau permohonan seseorang kepadanya. Fa idza qulta, maka ketika kamu berkata Allahu Akbar, fa'lam, maka ketahuilah annahu la yahtaju ila hikmatika lahu, bahwasanya Allah itu tidak butuh kepada penghambaanmu terhadap Allah, wa dzikrika iyyahu, dan tidak butuh kamu untuk mengingat Allah, bi anal hajata min jablatil fuqara'i, karena sesungguhnya butuh itu termasuk sifat-sifatnya makhluk. Wa dzalika simatul khalqi, dan itu adalah sifatnya makhluk. Wal ghani min sifati dzatihi, sedangkan Allah adalah zat kaya, sedangkan zat yang kaya itu merupakan sifat zatnya Allah. Wa inna ma waddafa ala abidihi wadaifa, dan ketika Allah memerintahkan kepada hambanya sebuah tugas, liukarribahu, untuk beribadah, untuk bisa mendekatkan diri kepada Allah dengan tugas tersebut, ila afwihi, dengan cara ampunan, warahmatihi, dan rahmatnya Allah, wa yubaidahum biha, di sisi lain supaya mereka jauh dari kemungkaran. Wa qala azza min qail, Allah juga berfirman, walakinnallaha habbaba ilaikum al-imana, akan tetapi Allah mencintai iman, wa zayyanahu fi qulubikum, dan Allah menjadikannya sebagai hiasan di dalam hatimu. Washkurillah, dan bersyukurlah kepada Allah, ij'alaka ahlan lil wuqufi baina yadayhi, sebab orang yang dekat dengannya dan orang yang dekat dengan washkurillah, dan bersyukurlah kepada Allah, ij'alaka ahlan lil wuqufi, ketika Allah menjadikanmu sebagai orang yang ahli wukuf, baina yadai, di antara Allah. Fa innahu, maka sesungguhnya Allah berfirman, ahlut taqwa wa ahlul maghfirah, yakni ahlu ayyatakiyahu khalquhu fayafiru liman ittaqahu, dan Allah demikian dia menjadi orang yang dijaga halaknya oleh Allah, dan Allah mengampuni orang yang bertakwa kepadanya. Jadi babu iftitahi shalah, bab ini menjelaskan pentingnya menghadapkan hati sepenuhnya kepada Allah ketika beribadah. Jadi ketika kamu beribadah, hendaknya kamu itu beribadah dengan khusyuk, sehingga kamu beribadah seakan-akan Allah melihatmu, atau seakan-akan kamu melihat Allah. Jadi harus khusyuk, bukan hanya fisik yang menghadap kiblat. Jadi ketika sholat contohnya ya, itu bukan hanya fisik kita yang menghadap kiblat, tapi hati kita juga diusahakan semaksimal mungkin supaya khusyuk, supaya kita seakan-akan melihat Allah. Seorang hamba dituntut untuk mengosongkan hati dari urusan dunia, tidak bergantung pada makhluk, dan menyampaikan segala harapan serta doa hanya kepada Allah. Jadi seorang hamba itu dituntut untuk mengosongkan hatinya dari dunia, zuhud, tidak memikirkan dunia. Jadi kalau orang-orang zuhud itu, dia berpikir bahwasanya dunia seperti uang, itu hanya ada di dalam kantongnya. Jadi kalau mau dikeluarkan itu juga nggak eman, nggak sayang gitu loh. Soalnya dia menganggap uang itu cuma ada di kantongnya, nggak ditaruh di dalam hati. Tidak bergantung pada makhluk. Jadi kita nggak boleh menggantungkan harapan kita kepada makhluk. Juga kita harus menyampaikan segala harapan, apapun yang kita inginkan, apapun yang kita ingin capai, kita usahakan, itu semuanya sampaikan kepada Allah, kita curahkan kepada Allah. Apalagi biasanya itu di sepertiga malam. Nah, itu adalah paling nikmatnya kita untuk meminta segala apapun kepada Allah. Dan Allah tidak memerlukan ibadah makhluknya, tetapi manusialah yang sangat membutuhkan kasih sayang, rahmat, dan ampunnya. Jadi Allah itu tidak butuh pada kita. Jadi kita mau melakukan apapun itu terserah, soalnya Allah nggak butuh pada kita, justru kita yang butuh pada Allah. Oleh karena itu kita harus mendekatkan diri kepada Allah, soalnya kita adalah hamba yang
butuh. Jadi kesimpulannya adalah bab ini menjelaskan bahwa inti dari ibadah adalah menghadirkan hati dengan penuh ketakutan, menjaga syukur, memperkuat iman, serta melahirkan akhlak mulia sebagai buah dari ketakwaan kepada Allah. Lanjut, babul qiraati. Babul qiraati utawi iki bab nerangaken maca Quran. Qala Allah Ta'ala, qala dawuh dan Allah Ta'ala, fa idza qara'ta mongko tatkalane arep maca sira Al-Qur'an fasta'id mongko nyuwun pangreksa sira billahi kelawan Allah minasyaitani saking syaiton ar-rajimi kang den pandemi. Innahu sak temene kelakuan iku laisa ora ono iku lahu kadue setan iku sultanun penguasa. Innahu sak temene kelakuan iku laisa ora ono iku lahu kadue setan apa sultanun penguasa alal ladina ing atase wong akeh amanu kang iman sapa alladzina wa ala rabbihim lan ing atase pangerane alladzina yatawakkalun padha pasrah sapa alladzina. Innama sultanu angin pastine utawi kekuasaane setan iku alal ladina ing atase wong akeh yatawallaunahu kang ase-asean sapa alladina hu ing setan. Annahu sak temene kelakuan iku man wong tawallahu annahu sak temene kelakuan iku man utawi sapane wong iku tawallahu ase-asean sapa man fa annahu mongko sak temene sak temene setan iku yudillu nyasaraken sapa setan hu ing man. Wadkur lan ilingo sira ahdallahi ing janjine Allah alaika ing atase sira wa mitsaqahu lan kesanggupane Allah fi wahyihi ing dalem wahyune Allah wa tanzilihi lan kitab kang den turunaken. Wandur lan angen-angen sira kaifa hale kaya apa takrau maca sapa sira kalamahu ing dawuhe Allah wa kitabahu lan kitabe Allah. Baratil mongko maca tartilo sira wa tadabbar lan angen-angeno sira waqif lan mandeka sira inda wa'dihi ing dalem sandinge janji Allah wa wa'idihi lan ancaman Allah wa amtalihi lan pira-pira contone Allah wa mawa'idihi lan pira-pira pituture Allah wa amrihi lan perintahe Allah wa nahyihi lan larangane Allah wa kamihi lan ayat muhkami Allah wa mutasyabihihi lan ayat mutasyabihati Allah. Wa inni lan sak temene ingsun iku layaksya ora kuwatir sapa iku la aksya ora khawatir sapa ingsun antakuna ing yen to ana apa iqamatuka arae ngadeke sira wujudahu ing hududahu ing pira-pira hati Allah ghaflatan iku lali mintat ika sangking oleh nibakaken sira hududahu ing pira-pira hati Allah. Qala dawuh sinten Allah azza wa jalla fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minuna fa bi ayyi hadisin mongko kelawan endi-endi ae omongan ba'dahu ing dalem sause Al-Qur'an iku yu'minuna iman sapa mukadzibin. Selanjutnya adalah babul qiraati, bab membaca Al-Qur'an. Qala Allah Ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza qara'tal Qur'ana fasta'id billahi minasyaitonir rajim. Innahu laisa lahu sultanun 'alal ladzina amanu 'ala rabbihim yatawakkalun. Innama sultanuhu 'alal ladzina yatawallawna. Al-ayat sadaqallahul azim, yang artinya adalah fa idza qara'tal Qur'ana, maka ketika kamu membaca Al-Qur'an
fasta'id billahi minasyaitonir rajim. Maka memintalah ampunan kepada Allah dari setan yang terkutuk. Innahu laisa lahu sultanun, sesungguhnya setan itu tidak memiliki kekuasaan alal ladzina amanu, terhadap orang yang beriman, wa ala rabbihim yatawakkalun, dan terhadap Tuhan mereka yang bertawakal. Innama sultanuhu, sesungguhnya orang yang memiliki kekuasaan alal ladzina yatawallawnahu, kepada orang-orang yang berpaling padanya. Annahu man tawallahu, sungguhnya orang yang dipalingkan darinya, fa annahu yudilluhu, maka dia akan menyesatkannya. Wadkur, dan ingatlah ahdallahi alaika, terhadap janji Allah kepadamu, wa mitsaqahu, dan ikatan Allah yang ada fi wahyi, di dalam wahyunya, wa tanzilihi, dan ayat Al-Quran. Wandur, dan ingatlah kaifa taqra'u kalamahu wa kitabahu, bagaimana kamu membaca kalam Allah dan kitabnya Allah. Farattil, maka lantunkanlah, wa tadabbir, dan renungkanlah, waqif inda wa'dihi wa wa'idihi wa amsalihi, lantunkanlah dan renungkanlah bagaimana Anda menyikapi ayat-ayat yang berisi peringatan, janji, dan pesan-pesan Allah, wa mawaidihi, dan nasihat-nasihat Allah, wa amrihi, dan perintah Allah, wa nahihi, dan larangan Allah, wa muhkamihi, dan ayat muhkam, wa mutasyabihi, dan ayat mutasyabiha. Wa anni la akhsha an takuna iqamatuka hududahu ghaflatan min tadayyu'ika hududahu. Dan sungguh kami mengkhawatirkan kelalaian Anda dan ketentuan yang ada di dalamnya. Wallahu azza wa jalla, Allah Ta'ala berfirman, fabi ayyi hadisin ya ba'dahu, bismillahirrahmanirrahim, fabi ayyi hadisin ya ba'dahu yu'minuna, yang artinya maka perkataan manakah setelah Al-Quran ini yang kalian semua yakini. Jadi babul qiraah, bab ini menjelaskan bahwa Al-Quran, membaca Al-Quran, ketika kita membaca Al-Quran, maka hendaknya kita itu memulai dengan membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, yang artinya itu memohon perlindungan kepada Allah dari godaan setan. Supaya apa? Ya, supaya ketika kita membaca Al-Quran itu kita tidak diganggu oleh setan. Nah, bacaan Al-Quran itu tidak hanya cukup dilafalkan saja. Jadi membaca Al-Quran itu tidak cukup hanya dengan dibaca saja, dibaca secara lisan saja, tetapi harus direnungkan maknanya. Kita juga sambil membaca, sambil merenungkan makna-makna yang terkandung di dalam Al-Quran tersebut, dipahami pesan serta perintah dan larangannya. Jadi nggak sekedar membaca, tapi juga dipahami maknanya, dipahami pesan serta perintah dan larangan yang ada di dalamnya, lalu diamalkan dalam kehidupan. Setelah membaca merenungi makna, terus pahami pesan larangan, perintahnya, nah kemudian diamalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Lalai terhadap isi Al-Quran. Jadi ketika kita lalai terhadap isi Al-Quran, itu berarti kita menyia-nyiakan petunjuk dari Allah. Kenapa? Sudah diberi Al-Quran, ya kita tinggal memahami, membaca maknanya, tapi kita lalai, tidak mau memahami. Nah, itu kita termasuk orang yang menyia-nyiakan petunjuk Allah. Membaca Al-Quran adalah ibadah yang menguatkan iman, menjaga dari kesesatan, dan menjadi pedoman hidup. Terus lanjut, babus sujudi, loncat. Babur ruku'i utawi iki kubab nerangaken rukuk. Warka lan ruku osiro, ruku akhoshi ilillahi biqalbihi, koyok ruku'e wong kang kusyuk maring Allah Ta'ala, biqalbihi kelawan atine khoshi, khodian hale tunduk
bijawarihi kelawan pira-pira anggotane khasyi. Wastaufi lan nyampurnaaken sira ruku'aka ing ruku' sira wan hatta lan temuruna sira an himmatika saking sejagate sira fil qiyami ing dalem ngelakoni bi amrihi kelawan perintahe Allah fa innaka mungko sak temene sira iku la taqdiru ora kuwasa sira ala adai fardihi ing atase nekani fardune Allah illa bi'aunihi kejaba kelawan pertolongane Allah. Wala tabluhu lan ora tumeka sira daridwanihi ing kampung ridhone Allah illa birahmatihi kejaba kelawan rahmati Allah. Wala tastati lan ora kuwasa sira al imtinaa ing lumuh min maksiatihi saking maksiate Allah illa bi asmatihi kejaba kelawan pengreksane Allah. Wala tanjulan ora selamat sapa sira min adzabihi saking siksane Allah illa bi afwihi kejaba kelawan pengepurane Allah. Kala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yadkhula ora bisa mlebu al jannata ing dalem surga sapa ahadun wong siji bi amalihi kelawan amale ahad. Qalu ngucap sapa sahabat wala anta lan boten panjenengan ya Rasulullah do Rasulullah. Qala dawuh sinten Rasulullah wala ana lan ora ingsun illa ayataghammada kejaba yen to ngerubungi ni ingsun sinten Allahu Allah birahmatihi kelawan rahmati Allah. Selanjutnya babur ruku'i, bab menjelaskan tentang ruku'. Warka ruku'a khasyi'ilillah biqalbihi ruku'u biqalbihi khadi'i bijawarihi, dan ruku'lah seperti ruku'nya orang yang khusyuk kepada Allah dengan hati dan tundukkan dengan anggota tubuhnya. Wastaufi ruku'aka, dan sempurnakanlah rukukmu, wanhid an himmatika, dan tinggalkan apa yang jadi pikiranmu fil qiyami bi amrihi demi melaksanakan perintahnya. Fa innaka la taqdiru ala adai fardihi illa bi aunihi, maka sesungguhnya kamu tidak mampu untuk melaksanakan fardu kecuali dengan pertolongan Allah. Wala tablughu daridwanihi illa birahmatihi, dan kamu tidak akan mencapai keridhaan kecuali dengan rahmat Allah. Wala tastati'u al-imtinaa min maksiatihi illa biismatihi, dan kamu tidak akan mampu mencegah dari perbuatan maksiat kecuali dengan penjagaan Allah. Wala tanju min adabihi illa bi'afwihi, dan kamu tidak akan selamat dari siksaan Allah kecuali dengan pengampunan Allah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah itu bersabda, la yadkhulul jannata ahadun bi'ilmihi, seseorang itu tidak ada seorang yang akan masuk surga kecuali dengan amalnya. Tidak akan ada seorang pun yang masuk surga dengan amalnya. Qalu, kemudian para sahabat berkata, wala anta ya Rasulullah, apakah panjenengan juga begitu Rasulullah? Qala, Rasulullah berkata, wala ana, aku juga begitu, illa ayataghammadani Allah birahmatihi, kecuali Allah menurunkan rahmatnya kepadaku. Jadi bab selanjutnya adalah bab ruku'. Bab ruku' di sini itu menjelaskan bahwasanya ruku' itu bukan sekedar gerakan ruku' saja, melainkan ruku' adalah bentuk kerendahan hati dan kepatuhan total kepada Allah. Manusia itu tidak mampu beribadah, tidak mampu menjauhi maksiat, ataupun tidak mampu masuk surga kecuali dengan pertolongan Allah, kecuali dengan fadlnya Allah. Ruku itu mengajarkan kesadaran bahwa keselamatan hanya bisa diraih melalui ampunan dan kasih sayangnya Allah. Lanjut, babus sujudi, bab menerangkan tentang sujud. Babus sujudi utawi iki iku bab nerangaken sujud. Wasjud lan sujud sira lillahi maring Allah, sujuda abdin.
kaya sujude kawula mutawadiin kang andhap asor. Alima kang ngerti sinten alima kang weruh sapa abet anahu ing satemene abet iku kulika den dadekaken sapa abet min turabin saking lebu bi yatauhu kang ngidek hu ing turab sapa jamiul khalqis kabehane makhluk. Wa annahu lan satemene abet iku rukiba den susun sapa abet min nutfatin saking mani yastaqdiru kang nganggep jembre ha ing nutfah. Fa iza fakkara mongko tatkalane angen-angen sapa abet fi aslihi ing dalem asale abet wa ta'ammala lan angen-angen sapa abet tarki bajauharihi ing susunan materine abet min ma'in saking banyu wa tinin lan lempung izdada mongko tambah apa sujud lillahi maring Allah tawaduan tawadu'e wa yaqulu lan ngucap sinta sapa abet fi nafsihi ing dalem atine abet wayhaka celaka sira lima krono apa rofakta ngangkat sira roksaka ing sirae sira min sujudika saking sujud sira lima krono apa lam tamut ora mati sira baina yadaihi ing dalem ngersani Allah wa qad ja'ala lan hale teman-teman dadekaken sinten Allahu Allah as-sujuda ing sujud sababal kurbi ingkang dadi sebabe parek ilahi maring Allah. Faqala mengko dawuh sinten ta'ala Allah taala wasjud lan sujud sira pokok tarif lan marko sira. Faman mongko utawi sapane wong iktaroba marak sapa man minhu saking Allah ba'uda mongko ado sapa man mingkul syai'in saking saben-saben suci-suci siwahu kang saliyane Allah. Wahfat lan ngreksa sira sifat sujudika ing sifat sujude sira fi hadhil ayati ing dalem ikil ayat minha iku setengah saking bumi khalaqna gawe sapa ingsun kum ing sira kabeh wa fiha lan ing dalem bumi nuidu balekaken sapa ingsun kum ing sira kabeh wa minha lan setengah saking bumi yukhriju ngetokaken sapa ingsun kum ing sira kabeh tarotan ing dalem ambalan ukhra kang weneh. Wasta'in lan nyuwun pitulung sira billahi kelawan Allah an ghairihi saking liyane Allah. Fa innahu mongko sak temene kelakuan iku ruwiyat dan ceritakan anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu sak temene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala daus sinten Nabi kala daus sinten Allah tabaraka mugi-mugi ngalap barokah wa ta'ala lan ngalap luhur. La attali'u ora ningali ingsun ala qalbi abadin ing atase atine kaula fa'lam mongko pirsa sapa ingsun minggu saking kalbun hubbal amali ing demen amal bitaati kelawan taat ingsun illa tawalaita kejaba nandingi sapa ingsun takwimahu ing anjejekane abet wasia satahu lan noto bagusnya abet. Selanjutnya adalah bab sujud, bab menerangkan tentang sujud. Wasjud lillahi sujud abadin mutawadiin alim. Dan sujudlah kepada Allah sebagaimana sujudnya seorang hamba yang tawadu alima annahu khuliqa min turabin yata'uhu jami'ul khalqi, yang mengetahui bahwasannya hamba tersebut diciptakan dari tanah liat yang merupakan injakan semua manusia. Wa annahu rukiba min nutfatin yastaqdiruha kullu ahadin. Di samping itu, di mata setiap orang, seorang hamba harus menyadari bahwa dia diciptakan dari setetes air mani yang ringan.
Fa idza faqara fi aslihi, maka ketika dia berpikir tentang asal kejadiannya, wa ta'ammala tarkiba jauhari dan struktur substansinya yang terbuat min ma'in dari air, wa tinin dan tanah liat, isdadallah tawaduan, maka akan timbul perasaan lebih tawaduk kepada Allah. Bayaqulu fi nafsihi, dan berkata di dalam hatinya, waihaka, celakalah engkau, lima arafta ra'saka min sujudika, kenapa kamu mengangkat kepalamu dari sujudmu, lima lam tamut baina yadayhi, kenapa engkau tidak mati dalam keadaan sujud di antara Allah. Waqad ja'alallahu sujuda, dan sungguh Allah menjadikan sujud sababal qurbi ilaihi, itu sebagai media untuk mendekatkan diri kepada Allah. Faqala ta'ala, maka Allah Ta'ala berfirman, wasjud waqtarib, wasjud dan sujudlah kepada Allah, waqtarib dan mendekatlah kepada Allah. Faman iqtaraba minhu, maka barang siapa yang mendekatkan diri kepada Allah, ba'uda min kulli syai'in siwahu, maka Allah akan menjauhkan dia dari segala sesuatu selain Allah. Wahfad sifata sujudika, dan Allah akan menjaga sifat sujudnya di dalam ayat sebagaimana berikut, minha khalaqnakum wa bismillahirrahmanirrahim, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Al-ayat yang artinya, dari tanahlah Allah menciptakan kalian semua, dan di dalam dan kepada tanah tersebut kami akan mengembalikan kalian semua, dan dari tanah tersebut kami akan mengeluarkan kalian semua taratan ukhra, sekali lagi. Wasta'in billah an ghairihi, dan mintalah tolong kepada Allah dalam berhubungan dengan selain Allah. Fa innahu ruwiya anin nabi sallallahu alaihi wasallam, maka sesungguhnya diriwayatkan dari Nabi, la aqtalu ala qalbi abadin fa'lamu minhu hubbal amali bi ta'ati illa tawallaitu taqwimahu wa siyasatahu. Aku tidak melihat hati seorang hamba, kemudian aku melihatnya ada sebiji sawi amal taat kepadaku, kecuali aku akan bantu meluruskannya dan mengaturkannya. Jadi bab sujud ini menjelaskan bahwasanya sujud itu adalah ibadah yang menunjukkan kerendahan dan ketundukan hamba kepada Allah dengan menyadari asal usul manusia yang hina. Jadi sujud itu menunjukkan bahwasanya itu adalah sebuah kerendahan dan ketundukan hamba kepada Allah. Dengan menyadari asal usul manusia yang hina, sujud menumbuhkan rasa tawadhu dan kesadaran akan kebutuhan mutlak kepadanya. Sujud bukan hanya gerakan sholat, tapi sarana untuk mendekatkan diri kepada Allah dan mengingat kelemahan diri sebagai hamba. Jadi seorang hamba, paling dekat-dekatnya seorang hamba dengan Allah kapan? Yaitu ketika dia bersujud. Lanjut, babut tasyahudi, utawi iki bab nerangaken tasyahud. Wa tasyahudu utawi tasyahud iku tanaun pengelem, wa syukrun lan syukur lahu maring Allah, wa ta'arrudun lan nampakaken limazi di fadlihi maring tambahe keanugerahane Allah, wa dawami karamatihi lan langgenge kamuliaane Allah. Fakhruj mongko metuwa sira andawaka saking pengakuan sira, wa kun lan ana sira lahu maring Allah iku abdan kaula di fi'lihi kelawan sebab penggawean sira, kama anta kaya yen to utawi sira lahu maring Allah iku abdun kaula biqaulika kelawan ucapan sira. Fa innahu mongko sak temene Allah iku khalaqon dadekaken sinten Allah ka ing sira abdan hale dadi kaula, wa amara lan merintah sinten Allah ka ing sira antakuna ing yen to ana sira lahu maring Allah iku abdan kaula, kama khalaqa kaya yen to gawe sinten Allah ka ing sira. Wa malan ora ana iku kana kaduwe wa ma kana lan ora ana iku li mukminin kaduwe mukmin lanang
wala mukminatin lan ora ono kaduwe mukmin wadon idza qadon nalikane mutusaken sinten Allahu Allah wa rasuluhu lan utusane Allah amron ing perkara ayakuna yen to ono iku lahum kaduwe mukmin lan mukminat apa al khiyaratu pilihan min amrihim saking perkarane mukminat wa rabbuka utawi pangeran sira iku yakhluqu gawe sapa rabbuk ma ing barang yasha'u kang kersa sapa rabbuk wa yaktaru lan milih sapa rabbuk makana ora ana iku lahum kaduwe musyrikin apa al khiyaratu pilihan fastamil mongko gunakaken sira al ubudiyata ing sifat ubudiyah firridho ing dalem ridho bi hikmatihi kelawan hikmah Allah fastamil lan gunakaken sira al ibadata ing ibadah fin nuzuli ing dalem gon murun tahta amrihi ing dalem ngisore perintah Allah wasolli lan maca selawat sira ala habibihi ing ngatasé kekasih Allah akibatanai ing dalem sause ngelem alaihi ing ngatasé Allah fa innahu mongko sak temene Allah iku wasala nyambung sinten Allah mahabbatahu ing demen ing Allah bi mahabbatihi kelawan demen Rasulullah wa ta'atuhu lan taat Allah bi taatihi kelawan taat maring Rasulullah wa mutaba'atahu lan anut sinten lan anut maring Allah bi mutaba'atihi kelawan anut ing Rasulullah faqala mongko dawuh sinten ta'ala Allah ta'ala kul dawuh sira ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku tuhibbuna demen sapa sira kabeh Allah ing Allah fattabi'uni mongko anuta sira kabeh ni ing ingsun yuhbib mongko demen kum ing sira kabeh sinten Allahu Allah wa qala lan dawuh sinten Allah man utawi sapane wong iku yuti taat sinten taat sapa man ar-rasula ing Rasulullah faqad ata'a mongko teman-teman taat sapa man Allah ing Allah taala maqala lan dawuh sinten Allah innal ladina sak temene wong akeh iku yubayiuna kang baiat sapa alladina ka ing sira innama angin pastine yubayiuna baiat sapa alladina Allah ing Allah wa amara lan perintah sapa Allah rasulahu ing utusan Allah bil istighfari kelawan nyuwun ngapura laka maring sira faqala mongko dawuh sinten ta'ala Allah ta'ala mongko weruh sira annahu ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran illallahu kejaba Allah wastaghfir lan nyuwun ngapura sira lidzambika krana dosa sira walil mukminina lan maring pira-pira wong mukmin lanang wal mukminati lan pira-pira wong mukmin wadon wa amara lan perintah sinten Allah ka ing sira bisolati kelawan sholawat alaihi ing atase Nabi Muhammad faqala mongko dawuh sapa sinten ta'ala wa ta'ala innallaha sak temene Allah wa malaikatahu lan pira-pira malaikat Allah iku yusholluna maca sholawat sapa alladzina ala nabi ing atase Nabi Muhammad ya ayyuhalladzina hu eling-eling wong akeh amanu kang iman sapa alladzina shollu mongko maca sholawat sapa sira kabeh alaihi ing atase alladzina alaihi ing atase nabi wasallimu lan nyuwunaken keselamatan sira kabeh tasliman kelawan keselamatan temenan wa qala lan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong iku sholat maca sholawat sapa man alayya ing atase ingsun wahidatan kelawan sepisan sholat mongko maca sholawat sinten Allahu Allah alaihi ing atase nabi biha kelawan sebab wahid asron kelawan 10 wa amil lan nyerawung wasirahu ing Nabi Muhammad bil fadli kelawan keutamaan faqala mongko dawuh sinten Allah taala faqala mongko dawuh sinten taala Allah taala wa rafa'na laka dzikrak wa rafa'na lan ngeluhuraken ingsun laka maring sira dzikraka ing sebutan sira kuma amara temuli merintah sinten Allahu ing
ing alladzina bi muamalatihi kelawan nyerawungi alladzina bil adli kelawan adil. Faqala mongko dawuh sapa Allah sinten Allah li ghairihi maring liyane alladzina fa idza qudiyat mongko takalane wis den rampungaken apa as-sholatu salat fantasyiru mongko gumelaro sira kabeh fil ardi ing dalem bumi. Wa qala lan dawuh sinten Allah lahu maring Nabi Muhammad Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Fa idza faragta mongko takalane rampung sapa sira fansab mongko paya-paya ndonga sira wa ila rabbika lan maring pangeran sira farghab mongko andhep sapa sira. Bismillahirrahmanirrahim. Bab tasyahudi, bab menerangkan tasyahud. Wa tasyahudu sanaun. Tasyahud merupakan pujian wa syukrun lahu dan syukur kepada Allah. Wa ta'arrudun limazidi fadlihi dan tambahan untuk keutamaannya. Wa dawami karamatihi dan kemurahannya. Fakhruj an dakwaka, maka lepaskanlah tuntutanmu, wa kun lahu abdan, dan jadilah kamu seorang hamba bifi'lika dengan amalmu yang nyata. Kama anta abdun lahu biqaulika, sebagaimana ikrar lisanmu, fa innahu khalaqaka abdan, maka sungguhnya Allah itu menciptakanmu sebagai seorang hamba, wa amaraka antakuna lahu abdan, dan memerintahkanmu untuk menjadi seorang hamba yang mengabdi kepadanya, kama khalaqaka, sebagaimana Allah menciptakanmu. Wa ma kana lil mu'minin, dan tidak layak bagi laki-laki mukmin, wala mukminatin, dan perempuan mukmin, qadallahu wa rasuluhu amran, idza qadallahu wa rasuluhu amran, ketika Allah dan Rasulnya menetapkan suatu perkara, ayakuna lahumul khiyaratu min amrihi, bagi mereka pilihan lain mengenai urusannya. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, maka nalahumul khiyarah, dan mereka sesungguhnya tidak punya hak untuk memilih sesuatu. Fasta'mil ubudiyata firridha bihikmatihi, maka laksanakanlah ubudiyah dengan penuh kerelaan berdasarkan ketentuan. Wasta'mil al-ibadata fin nuzuli tahta amrihi, dan lakukanlah ia dengan penuh ketundukan di bawah perintahnya. Washolli ala habibihi, dan ucapkanlah salam kepada kekasihnya, yakni Nabi Muhammad, akibat sana'i alaihi, setelah memujinya. Fa'innahu, maka karena sungguhnya ucapan salam wa shala mahabbatuhu bimahabbatihi adalah wasilah untuk meraih kecintaan Allah kepadamu, wa ta'atuhu, begitu juga taat kepadanya, itu atihi adalah wasilah untuk taat kepada Allah. Faqala ta'ala, maka Allah Ta'ala berfirman, Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakanlah, jika kalian semua itu mencintai Allah, maka ikutilah aku dan Allah akan mencintai kalian. Wa qala, dan Allah Ta'ala berfirman, mayyuti'ir rasulah faqad ata Allah. Barang siapa yang taat kepada Rasul, maka sesungguhnya dia taat kepada Allah. Wa qala Ta'ala, dan Allah Ta'ala berfirman, innal ladzina yubayyi'unaka, sesungguhnya orang yang mengadakan perjanjian denganmu, innama yubayyi'unallah, dia adalah orang yang mengadakan perjanjian dengan Allah. Wa amara rasulahu bil istighfari laka, dan Allah memerintahkan Rasulnya untuk beristighfar kepadamu. Faqala ta'ala, maka Allah Ta'ala berfirman, fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir lidzambika walil mu'mini wal mu'minat. Maka ketahuilah bahwasanya tidak ada Tuhan selain Allah, dan memintalah ampun atas dosa-dosamu dan dosa orang mukmin laki-laki dan dosa orang mukmin perempuan. Wa amaraka bisolati alaihi, dan Allah telah memerintahkanmu untuk bersolawat, meminta tambahan rahmat kepada, membaca solawat kepada Nabi. Faqala ta'ala, kemudian Allah Ta'ala berfirman, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan malaikatnya Allah
itu membaca sholawat kepada Nabi. Wahai orang-orang yang mukmin, sallallahu alaihi, maka bacalah sholawat kepada Nabi, wasallimu tasliman, serta sampaikanlah salam penuh kesejahteraan. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Rasulullah bersabda, man shalla alayya wahidatan, barang siapa yang membaca sholawat kepadaku satu kali, sallallahu alaihi biha asyran, maka Allah akan membacakan sholawat kepadanya 10 kali. Wa amalahu bil fadli, dan Allah akan memperlakukannya dengan keutamaannya. Fa qala Allah Ta'ala, kemudian Allah Ta'ala berfirman, wa rafa'na laka dzikrak, dan kami tinggikan namamu untuk menyebutmu. Tsumma amarahu bimu'amalatihi, kemudian Allah memerintahkan Rasul untuk tsumma amarahu bimu'amalatihi bil adli, kemudian Allah memerintahkan Rasul untuk bersifat adil. Faqala li ghairihi, kemudian Allah berkata kepada orang-orang mukmin, fa idza qadaitus sholatu, maka ketika kamu selesai melaksanakan sholat, fantashiru fil ardi, maka bertebaranlah kalian semua di bumi. Wa qala lahu, dan Allah Ta'ala berfirman lahu kepada Nabi, fa idza faragta fansab, maka ketika kamu telah selesai atas urusanmu, fansab, maka lakukan urusan yang lain. Wa ila rabbika farghab, dan kepada Tuhanmu lah engkau berharap. Jadi babut tasyahudi, bab menjelaskan tentang tasyahud. Tasyahud di sini itu merupakan suatu pujian dan rasa syukur kita kepada Allah, sekaligus pengakuan sebagai hambanya. Jadi tasyahud itu merupakan sebuah pujian yang mana diungkapkan sebagai rasa syukur kita sebagai hamba Allah kepada Allah, dan ungkapan pujian kita kepada Allah. Isinya menekankan pentingnya ketaatan penuh pada ketentuan Allah, kecintaan kepada Rasul, dan menjadikan beliau sebagai perantara meraih cinta Allah. Jadi isi dari tasyahud, pujian tadi, isi dari sebuah pujian itu adalah menekankan pentingnya kita untuk taat kepada Allah, dan pentingnya kita untuk mencintai Nabi, mencintai Rasul, yang mana dengan kita mencintai Rasul itu merupakan sebuah perantara supaya Allah mencintai kita. Seorang mukmin itu diperintahkan untuk beribadah dengan ikhlas, banyak memohon ampun, serta memperbanyak sholawat kepada Nabi. Tasyahud itu bukan hanya bacaan di dalam sholat, tetapi juga wujud ketundukan, ketaatan, dan penyerahan diri sepenuhnya kepada Allah. Jadi tasyahud, membaca pujian itu merupakan sebuah ungkapan rasa syukur kita. Dan tasyahud itu bukan cuma hanya bacaan di dalam sholat, tetapi juga wujud kita, wujud ketundukan kita, ketaatan, dan penyerahan diri sepenuhnya kepada Allah. Cukup sekian. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.